Benim ne işim var bu insanların arasında? Allah'ım bir hatırlasam. Neredesin? Neden gelip beni almıyorsun? Hiç mi merak etmiyorsun halim nicedir? Bunca güzel satırı yazıp da unuttun mu beni? Gelsen, seni görsem, senden öncesini unutsam, yalnız senli zamanları hatırlasam. Gelsen, kim olduğumu hatırlatsan bana. Mazimi geri versen. Bir gelsen. Kapı mı çaldı? Evet. Sen tut şunu, ben bakayım. Sermet Bey bir şey unuttu herhalde. Tamam, ben bunu götüreyim o zaman, soğumasın. Tamam. Buyurun, kime baktınız? Sermet. Sermet'i arıyorum. Sermet Bey'im evde yok. Neden arıyorsunuz onu? Onunla bir işim var. Nerededir şimdi? Dükkanına baktınız mı? Dükkandan geliyorum ben zaten. Evi burası ama değil mi? Evet. Sen ne için arıyorsun Sermet'i oğlum? Efendim benim kendisiyle görüşmem lazım. Mühim bir mesele. Sefer Efendi geldi mi? Yok, daha gelmedi hanımım. Sefer Efendi ile birlikte çıktılar. Sen bahçede bekle bakalım biraz. Sefer gelince Sermet'i nereye götürdüğünü ona soralım. Sağ olun. Buyurun efendim. Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Allah Allah. Bu oğlanın bir derdi var ama hayırlısı. Hanımım, ben derim ki güzel etimiz var. Akşama mutancana mı yapsak? Sen bilirsin Kiraz. Ferhat Bey de pek sever. Özlemiştir. Gülşah kızımız da bana yardım eder. Ben elimi sürmem. Yaptık da kıymetimiz mi oldu? Ben yardım etsem canım çok sıkılıyor. Hem bir işe yaramış olurum. Mutancana dedik hanım kız. İşitmedin herhalde. Ne var canım? Yardım etsin işte. İyi de hanımım. Zor yemektir. Herkes tutturamaz ki. Başında durursun. Sen gösterirsin, o yapar. İyi o vakit. Ben gösteririm, o yapar. Hı hı. Bir beceremedin şu işi. Her tarafı toza beledin. Bırak, ben yaparım.
Mutancana yapacağız. Hanım kız da bana yardım edecekmiş. Safiye Hanım da mutancanayı kolay bir şey zanneder. Tabii mutfağa girdiği yok ki. İşi yoksa kiraz uğraşsın çömezlerle. Bana hanım kız demeseniz artık. Benim adım Nilüfer. Hadi işe koyulalım. Ben önden çorbayı yapayım. Ayağımıza dolanmasın sonradan. Madem yardım edeceksin, evvela şu tencereleri dışarıda bir suya tut bakalım. Latife, sendekilere git yürü. Sen ver onları, ben suya tutayım. Senkilerden alınacakları al. İnna sabirin. Üzüm getir bir avuç. Arpacık soğanlardan al. Kuru incir, yağ, bal. Anladın mı? Anladım. Nereye gidiyorsun? Neyle getireceksin o kadar malzemeyi? Tabak al şuradan eline. Allah'ım ya Rabbim. İşim gücüm azdı, bir de elin kızına malum oldum. Yahu bu çocuk fırladı gitti. Birimiz gitseydik keşke yanında İhsan. Başını derde sokmasın. Yok daha neler Emin Usta. Ahmet'i tanımaz gibi konuşuyorsun. Ahmet'i tanırım da aradığı adamı tanımam. Meraklanma. O da çarşının esnafı. Tanıdığımız, bildiğimiz efendi bir insan. Öyle diyorsan öyledir. Anna kızı nereye gönderdiniz? Bir hanımla gidiyordu az evvel. He, Ragıp Efendi sağ olsun. Mendilleri işlettiği kadının yanına yerleştirdi Anna'yı. Mendil mi? Hı hı. İhtiyaçlıymış zavallı. Evi karşılığı borç almış. Adamlar sıkıştırıp dururmuş kadını. Ragıp Efendi hem ona faydalı olalım hem Anna'ya diye böyle bir çare buldu. Anna için kadının evinden bir oda kiraladık. 3-5 bir şeyler vereceğiz artık. Deme yahu. Ya Allah kimseyi ele güne muhtaç etmesin. İşi zor zavallı. Ben kalkayım artık. Mutfakta işler beni bekler. Beni habersiz koma İhsan. Ahmet'i merak ederim. Hadi hayırlı işler Eyvallah. olsun. Sağ olasın Emin Usta. Sana da kolay gelsin. Hadi hızlı yürü biraz evladım hadi. Bir yere mi yetişiyoruz? İşim var evde. Bir an önce gidelim de sen de yıkan paklan. Ha bak kızım, şimdiden tembihleyeyim. Sakın ola bizim oğlana borçtan falan söz etmeyiz. Sizin oğlan mı? O da karşılığı para aldığımı da söyleyeyim deme sakın. Ben sana para mı verdim? Kızım, Ragıp Efendi 3-5 faydan olsun diye yerleştirdi ya seni benim eve. Ben hiçbir şey anlamadım. Aman böylesi daha hayırlı. Sen benim borcumu harcımı unut. Hadi acele et. Hadi. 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 Hadi kızım. Hayırlı işler efendi. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz. Buyurun. Bunlar ipek mi? Öyledir efendi. Bunu bana satar mısınız? Aman Emin Usta lafı mı olur? İstediğinizi alabilirsiniz. Beni tanırsın demek. Ha? İhsan Usta'dan, Ahmet'ten tanırım sizi. Gelip gidiyorsunuz, görüyorum. Kim yapıyor bunları? Bir hanım var çalıştım, ona işletiyorum. İlk zamanlar inanmamıştım bu kadar satacağına ama maşallah pek tutuldular. Gülseren Hanım. Tanıyor musunuz kendisini? Tanırım. Aslında onu sorayım diye girdim mekanına. Duyduğuma göre borcu varmış. Herkesin kendince vardır sıkıntısı. İhsan Usta anlattı biraz. Sen daha iyi tanırmışsın. Anlat da bir çaresine bakalım. Müşkülünden kurtaralım kadıncağızı. Yıllardır tanırım Gülseren Hanım'ı. Evvelden müşterimdi. Eşi vefat edince oğluyla bir başına kaldı. Rahmetliden kalanlarla kıt kanaat idare etti, büyüttü oğlanı. Kocasından pek çok borç kalmış. Borç almış birinden.
3 kuruş para vermişler eline, evi rehinlemişler. Oğluna da söyleyememiş. İşte bu mendilleri işleyerek borç ödemeye çalışıyor. Geçenlerde oğlunu hırpalamış adamlar. Ya paramızı öde ya da evi ver diye sıkıştırıyorlar kadıncağızı. Vay düzenbazlar. Bu neyin tasası böyle güzel kızım? Hı? Sabahtan beri ağzını bıçak açmıyor. Bilmezden geliyorsun. Ferhat geldi geleli yüzüme bakmıyor. Görmedin mi sanki? Kızım, daha dün bir, bugün iki. Oğlanın anası babası katledilmiş. Kardeşi ortada yok. Kendi derdine düşmüş garip. Ama Senin bu yaptığın ayıp. Bencillik etmektesin. Ferhat'ın canı sıkkın besbelli. Gülüp söyleşecek hali yok ya. o kızla bahçede gülüşüp söyleşmeye mecali var ama. Bir sürü de küp var burada. Hangisi ya? Hangisi bal bunların? En iyisi ben Latife'ye sorayım. Latife, ben Dada Hanım'ın istediklerini bulamadım. Bir sürü küp, bir sürü çuval var orada. Tamam, sen şu tencereleri hallet. Ben killerdekileri alırım. Bunlar zaten bitti. Tamam. Allah'ım vakit geçiyor. Her an Dilruba'mdan biraz daha uzaklaşıyorum. Kim bilir? Belki de ona yaklaşıyorum. Nilüfer, az baksam. Başka bir şey istedi mi? Eksik bir şey götürüp de haşlama olmayalım. Aa, incir de istemişti Dada Hanım. İncirleri ekleyelim o zaman, mutfağa geçelim. Hı hı. Hadi oyalanmayalım. Annen doğru demiş Canparem. Bu oğlanın asabı bozuk. Az sabredeceksin. Dadıcım, ah dadıcım. Ferhat'ın halini ben de anlıyorum. Derdim o değil ki. Şu getirdiği kız. Nilüfer. Hah, işte canımı sıkan şey de bu ya. Kıza Nilüfer ismini o verdi. Bu sabah bahçede konuştular. Sence de haddinden fazla alaka göstermiyor mu bu kıza? Ama çok şükür akşam ezanda kalmadan yetiştiniz. Buyurun beyim, kime baktınız? Sefer Efendi sen misin? Benim, ne olacak? Sefer Efendi. Buyurun hanım. Bu delikanlı Sermet'i arıyormuş. Mühim bir meselesi varmış. Nereye götürdün Sermet'i? Vallahi efendim kapalı çarşının önünde bıraktım. Nereye gittiğini bilmiyorum. Nereye gittiğini söylemedi mi? Niye söylesin ki? Hay Allah, nerede bulacağım ben bu adamı? Ha bak, dükkanına gidin. Her gün mutlaka uğrar.
Orada görürsünüz. Hı hı. Başka da çarem yok zaten. Ben çarşıdan İhsan Usta'nın çırağı Ahmet. Gelirse onu aradığımı söyleyin. Onu mutlaka görmem lazım. Peki söyleriz. Sağ olun. Rahatsızlık verdim, kusura bakmayın. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Geç kızım. Evladım, papuçlarını çıkar. Böyle girilir mi eve? Ha, sahi ya. Dün de çıkarmıştık. Buyur, geç. Otur kızım, çekinme. Yok. Çekinmekten değil de benim aklım çarşıda kaldı. Ahmet Emin Usta ile konuşuyordu. Bir şey oldu besbelli. Emin Usta'yı tanırsın demek. Hı hı. Dün Ahmet'le mutfağa gittim. Oranın baş aşçısı. Siz de mi tanıyorsunuz? Yo. Yok canım, ben tanımam. Oğlum saray mutfağında çalışır. Onun da adı Emin. Onu gördüm. Dün Ahmet'e yardım ediyordu. Hay Allah, gelir gelmez nelerden konuşuyoruz. Karnın aç mı yavrum? Hemen yiyecek bir şeyler hazırlayayım sana. Hı? Yok, ben aç değilim. O zaman odanı hazırlayayım. Hı? Ne dersin? Tez ol balam, tez ol. Tamam usta. Koy balam, koy. Yok. Hey, tez ol. Tamam, gidebilirsin. Kapat. Kolay gelsin Yunus Usta. Hoş geldin ustam. Hoş bulduk Yunus Ustam. Ne yaptınız? Her şey tamam mı? Hiç merak etme ustam. Akşam yemekleri de birazdan hazır olur. Hay yaşayın. Baharat ilave. Elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun. Koy balam, koy. Emin, Buyur ustam. gel bakalım. Oldu mu bu usta? Aç bakayım. Ha, olmuş tamam. Ustam, sabah için Bak oğlum. Bu mutfak hata kaldırmaz. Öyle haber vermeden geç gelinmez. Ticarethane değil burası. Koskoca devleti aliyenin mutfağını çekip çeviriyoruz. Sana daha önce de söyledim. Dert sıkıntı kaldırmaz bizim işimiz. Dalgınlığa da gelmez. Neyse meramın söyle. Söyle de bir hal çaresine bakalım. ustam. Sen hani demiştin ya, gönlün keseden ağır olursa hep kazanırsın diye. Dün akşam anladım ki keseler gönüllerin yerini alalı çok olmuş. Bu defalık affet usta. Bir daha geç kalmayacağım, söz. İşimi aksatmayacağım. İşime sarılacağım. Şimdi müsaadenle ben işimin başına döneyim ustam. Hepsi pek güzelmiş Letafet Hanımcığım. Zahmet buyurmuşsunuz. O gün Ragıp Efendi'den almıştık zaten kumaş. Leyla kızımız en âlâ kumaşlara layık. Bunları Mısır'dan getirtti bizim efendi. Gelin hanım için hususi. Madame Sophie çok maharetlidir. Kızımız baksın seçsin. Ne isterse dikecek. Emrinize amadeyim hanımcığım.
Leyla hazırlanmadı mı daha? Hanımım siz bir bakın isterseniz. Ne giyeceğine karar veremedi herhalde. Siz geleceksiniz diye dünden beri çok telaşlı. Ben bir bakıp geleyim müsaadenizle. Tabii. Leyla, ne bu hal? İnsanlar seni bekliyor içeride. Terzi de geldi. Bu neyin afra tafrası? Derhal kalk, kendine çeki düzen ver. İyi değilim ben. Hastayım. Şu gözlerinin haline bak. Yazıklar olsun sana. O cepkelilik oğlan için kendini düşürdüğün hallere bak. Çabuk kalk, toparlan. Sana bugüne kadar bir fiske dahi vurmadım. Ama sabrımı taşırma kızım. Kendine gel artık. İyi değilim anne. Tez hazırlan, salonda ol. Verdiğim mallar o kadar etmez. İade et o zaman. Alıcısı çok. 3 kuruşa bırakacak değilim ya malları. Sanki para verip de aldın. Tövbe tövbe. Daha ucuzunu bulursan git onları al. Tamam uzatma. Ha, şu geçen getirdiğin kız ne oldu? Hani şu hekim kadının kızı. Hangi kız? Ben sana kızmız getirmedim. Öyle bir gece olmadı. Zinhar. Bundan kimseye söz etmek yok. Unut. Tamam. Tamam unuturuz beyim. Beni alakadar etmez senin hususi işlerin. İyi. Ha. Alacakların içinde. Bu broşu ortaya çıkarmakla bir halt ettik ya. Acaba ne? Eh be Sermet. Madem bir iş çevirdin, bana da söylesene kardeşim, böyle faka basmayalım. Hayırdır kardeşim? Bulabildin mi Sermet'i? Yok. Evinde bekledim, gelmedi. Nerede bu adam? Benim bekleyecek vaktim yok. Vallahi ne bilirim ben, nerede? Mal almaya gitmiştir. Belki bir işini görecektir. Ben dükkana geçiyorum. Gelince hemen haber et. Ederiz ateş parçası. Ederiz de. Önce Hülasa şu işin gerçeğini bir öğrensin bakalım. Pek halsiz duruyorsun güzel kızım. Sıhhatin yerinde mi? Yerinde maşallah. Nişan heyecanı sardı Leyla'yı. Heyecandan halsiz düştü yavrum. Hepsini senin için getirttik. Madama istediklerini söyle, hemen dikmeye başlasın. Şu ipekliden çarşaf dikeriz. Kadifeden de elbise. Hadi küçük hanım, bir kalkın da ölçünüzü alayım. Nişan kıyafetini de şu deseneden yapalım diyor. Evet, güzel olur. Ama kızımız karar versin yine de. Küçük hanım, iyi misiniz? Küçük hanım. Leyla. Yavrum. Leyla aç gözlerini. Leyla. Mehpare hekim kadını Yavrum. çağır. Tamam aç hanımım, gözlerini Leyla. çağırıyorum. Kızım. Leyla. Rahmetli baban iyi hoş adamdı ama sizin istikbalinizi hiç düşünmemiş. Pek yüklü bir borç bırakmış diye duydum. Bundan kazanılanla ne olacak halbuki? Gözlerine yazık zavallının. Düşen el uzatmak dinimizin emri. Sizin istikbalinizi hiç düşünmemiş. Dur Emin. Ne yapıyorsun? Tanıdın Ahmet'i. Tamam. Üzme o kadar kendini. Yok, dikkat et diye söylüyorum ben.
Allah Allah. Ne oluyor bu oğluna şimdi? Anlamadım ki. Odanı hazırladım. İstediğin vakit geç dinlen. Beğenmedin mi yoksa? Tabii ya, alışık değilsindir sen. Bendeki de kafa. Ben sana şerbet doldurayım. Hı? Yo, ben çarşıya dönsem. Ne işin var çarşıda? Akşam olacak. Olsun. Bak kızım, burada hanımlar öyle akşam vakti sokaklarda dolanmazlar. Uygun değildir. Bana bir şey olmaz. Ahmet'e bakayım. Ya gittiyse? Evladım nereye gidecek? Hem giderse gitsin. Ne yapacaksın sen Ahmet'i? Ben Ahmet'ten başkasını tanımam buralarda. Ona güvenip geldim. Ama şimdi o beni bırakıp Dilruba'yı aramaya gitmek istiyor. Ah be Anna. Ben senin dediklerinden bir şey anlamadım. Bak kızım, sen şimdi dur bir sakinleş. Ben sana bir hamamı yakayım. Sen de yıkan paklan. Hamam mı? Hamam. Yıkanmak için kullanırız biz orayı. Ben yıkanmam. Yıkanmam da ne demek? Saçların çitişmiş. Şu üst başını da çıkar. Üstüne göre bir şeyler veririm. Temiz temiz yatarsın mis gibi. Bir yıkan paklan bak nasıl rahat edeceksin. Sonra da bir güzel yemek yersin. Yatar dinlenirsin. Az beklesen hemen yakarım ben hamamı. Temizim işte. Hem ben kıyafetlerimi de çıkarmam. Duramam ben burada. Ne zaman geldin sen evladım? Az önce geldim ustam. Ne oldu oğlum? Buldun mu Sermet'i? Evde bekledim. Gelmedi. Az önce de dükkanına uğradım. Yok. Gelir evladım gelir. Biraz sabırlı ol. Nasıl olayım ustam? Geçen her an belki de Dilruba'yı bulma şansımı yitiriyorum. Öyle düşünme be oğlum. Dur bakalım. Sermet çarşının insanı, yabancı değil. Hele bir gelsin. Elbet öğreniriz işin aslını. Belki de Dilruba kızımızı bulacağız ha? İnşallah usta. İnşallah. Bademleri önden hazır edelim. Bunları soymak, kavurmak bir dert. Sona bırakmayacaksın. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh. Ver bakalım etleri. Hani ben yapacaktım? Sen beceremezsin. En zor yeri burası. Burayı halledeyim veririm sana. Tut şunu. Üf. Ah. İyice kavuracaksın eti. Hoş geldiniz Ferhat Bey'im. Hoş gördük Latife. Hoş gördük. Hoş geldin.
Ahali nerede? Safiye Hanım odasında, Nilüfer de Dadı Hanım'a yardım ediyor mutfakta. Yemek mi yapıyorlar? Evet. Fazla un atmayacaksın. Bir kaşık yeter. Suyu da ılık döktüm. Sıcak su dökersen unlar topak topak olur. Şimdi biraz karabiber sepele. En son pişince de ballı bademleri katacağız. Çok yaşa. Ne istediydin Ferhat Bey? Hayırdır? Dadı, ben yemekte ne var bir ona bakacaktım da. Mutancana. Daha pişmez. İyi. İyi. Emin ustam. Hayırdır evladım? Ustam, işlerimi bitirdim. Müsaaden olursa çıkayım. Daha erken değil mi? Ustam, yüreğim daraldı. İçim sıkıldı. Hem Çemberli Taş'ta kahvesi olan bir arkadaşım var. Gidip dertleşeyim demiştim. Peki. Bu seferlik öyle olsun. Çık bakalım. Sağ ol ustam. Siz de bu saatlere kaldınız bizim yüzümüzden. Ben bizim arabacıya söyleyeyim, sizi evinize bıraksın. Lüzum yok Hatice Hanımcığım. Bizi almaya geldiler. Ben kızımızın muayenesi neticelensin diye beklettim. Çok şükür ki mühim bir şey çıkmadı. Çok geçmiş olsun yavrum. Of of. Sen bugün ne iş açtın başıma ya? Hala gelmedi mi bu Sermet Efendi? Gelmedi, gelmez de. Ben de evine giderim o zaman. Sermet bu saatte eve gitmez. Ya derdin ne senin? Acelen ne? Yarın gel, kaçmıyor ya. Allah Allah. Anna! Anna ne yapıyorsun sen burada? Ah, çok şükür buradasın. Gideceksin diye çok korktum. Anna, bana Dilruba'nın yerini söyleyecek bir adam buldum. Dilruba gitmemiş mi? Bilmiyorum. Şu kuyumcunun tezgahında Dilruba'nın yaka iğnesini gördüm. Onlara iğneyi satmış olmalı. Ama alan adamı henüz bulamadım. Yani gitmeyecek misin? Senin burada ne işin var bu saatte? Ustam seni o kadının yanına yerleştirdiğini söylemişti. Ahmet, sakın beni burada yalnız bırakma. Senden başka kimsem yok, biliyorsun. Bak, Anna ben gitsem bile İhsan Usta var. Hem daha senin abini bulacağız Allah'ın izniyle. Söz ver. Beni bırakıp gitmeyeceksin. Hadi eve götüreyim seni. Ben de seninle kalamaz mıyım?
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Anna. Ne oldu? Anna İhsan Usta'nın yanına git. Ben geri döneceğim, tamam mı? Kesin geri döneceğim. Ahmet nereye? Anna içeri gir dedim. Durmadan bana ne yapacağımı söylemenizden sıkıldım artık. Allah Allah. Ne oldu bunlara? Nereye gittiler şimdi? Eskiden her akşam çıkardı bu kanun. Ne de güzel çalardı. Yemeğe daha varmış. Sabah yaptığım börekten kalmış mıdır ki? Yiyemedim ya. Kalmaz olur mu hiç? Getireyim mi biraz? Ay, pilavı da demledik mi sofrayı kurmaya başlarız. Börek nerede dadıcığım? Ne böreği Allah sen? Yemek pişecek kızım, az sabret. Ferhat'ın canı istemiş, ona götüreceğim. Şurada işte. Peşkire sardım bayatlamasın diye. Tabak verir misin dadıcığım? Aceleden yiyememiş. Bütün gün aklında kalmış besbelli. Götüreyim de yesin. Hadi be adam. Hadi 2 saattir bir şerbet dökmektir tutturdun. Allah Allah. Senin benimle ne zorun var hanım? Sofra kuracağız. Kalk mangalları tazele, kalk. Hasbinallah. Sanki sen söylemesen ben mangalları tazelemeyeceğim. Vela havle. Ah Gülseren ah, ah. 3-5 akçe için aldı mı başına belayı? Zahmet oldu, sağ olasın. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Benim gitmem lazım. Acelem var. Söyleyeceklerim çok uzun sürmez. Az dinlesen. Neden geldin? Bir şeyler duydum. Sıkıntıdaymışsın. Yok öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsun? Ragıp Efendi söyledi. Borcun varmış. Müsaade et, yardım edeyim. Çekil yolumdan Emin. Çekil. Allah aşkına. Gülseren. Sen kendine bile yardım edemedin ki Emin Efendi. Var git yoluna. İzin ver, telafi edeyim. Onca sene. Onca acı. Keder. 3-5 akçeyle mi sileceksin yitip giden senelerin acısını? Ben çok üzüldüm. Çok gözyaşı döktüm Emin.
Vaktiyle sen bir kerecik önüme çıkıp sorsaydın. Bir kerecik. Ben o pişmanlığı 20 senedir içimde taşıyorum zaten. Yüzüme vurma. Yapma. Allah aşkına bir daha yoluma çıkma. Zar zor kapattığım yaramı kanatma. Ben bakarım başımın çaresine. Sen merak etme Emin. Bana bir iyilik yapacaksan oğluma bu borçtan söz etme yeter. Unut bu mevzuyu. Oğlum geliyor. Allah'ını seversen git. Git. Al, sağ olasın. Eyvallah, hayırlı akşamlar. Kerem oğlum, şu boş fincanı ver hele. Verdim Üsman amcam. Ha şöyle. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırdır İhsan Efendi? Ahmet, Sermet geldi mi diye bir bakayım dedi. Çekti gitti. Hala ortalıkta yok. Allah Allah. Kerem, gel oğlum gel. Buyur ustam. Ahmet'i gördün mü? Anna geldi. Aceleyle bir şey konuştular. Sonra Ahmet o Hülasa denen adamın peşine takıldı. Anna da onun peşine takıldı gitti. Anna mı dedin sen? Evet, Anna geldi bugün. Allah Allah. Anna ne arar bu saatte çarşıda? Öyle ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Hey Allah'ım ya Rabbim. Bir soluk aldır. Yani Hüsmen ağa, bu oğlan geldi geleli bir sıkıntı bir sıkıntı. Nereye gitti şimdi bunlar? Telaş etme İhsan Efendi. Ahmet çocuk değil ya. Allah rızası için bir sadaka. Al evladım. Allah razı olsun. Efendi. Çok açım. Allah rızası için. Bir tas çorba. Bir parça ekmek. Az bekle hele. Beklerim elbet. Sağ ol. Sağ ol. Sermet! Sermet! Sermet neredesin kardeşim ya? Sabahtan beri dükkanda 9 doğuruyorum. Ne bu telaş? Ne yapacaksın sen beni? Sermet, ben bir kabahat işledim ki hiç sorma. Maşallah maşallah. Abimlerin yanına gideceğim. Öyle mi? Çok kötü bir şey yaptım. Ne? Ne yaptın yine? Gel içeride anlatayım, gel hadi, gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Hoppa. Oh. Ah. Hah. Kızım, Sefer Efendi yukarı çıktı. Ben de yemekleri yetiştireceğim. Kapıda bir fukara varmış. Şu çorbayı ver de gel, hadi. Tamam.
Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Aleykümselam. Al bakalım. Tuttuğun altın olsun. Gene ne halt yedin anlat bakalım. Aslında benim kusurum değil. Sermet hani aramızda gizli saklı olmayacaktı? Ha? Ne oldu? Ne mi oldu? Şu baharatçının çırağı var ya, bugün dükkanda iğneyi gördü. Ne? Ya. Sen olsun. Kim? Kimim ben? İğneyi tezgaha koymuştum. Ne yaptın sen? Sermet. Dilruba nerede?